Ял туризмӗ Европӑра тахҫанах йӗркеленнӗ. Вӑл туристсене ҫут ҫанталӑк ҫывӑхне йыхӑрать, хуҫалӑхри ӗҫсемпе паллашма май парать. Унсӑр пуҫне ҫынсем уҫӑ сывлӑшра канаҫҫӗ, экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫ ҫиеҫҫӗ. Ял туризмӗ Чӑваш Енре те кал-кал аталанать. Комсомольски районӗнче те иртнине малашлӑха паллаштаракан пуянлӑх сахал мар. Каҫал тӑрӑхӗнчи Ҫӗр тата ҫынсем халӑх музейӗнче Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗн мухтавлӑ ентешсемпе пӗрле 365 кун проекта ырланӑ. Кашни паллӑ ентеш ҫуралнӑ кунӗнче курав йӗркелеме палӑртнӑ. Пирӗн районта чапа тухнӑ пысӑк ҫынсем нумай. Вӗсенчен пӗри Краснов Петр Степанович, Валерий Тургай, Гурий Чаржов, Виталий Шемекеев, Лаврентий Таллеров писатель-поэтсем вӗсем пирӗн. Наука ӑсчахӗсемпе те пуян, художниксемпе пуян пирӗн район. Кӑҫалхи ҫул пирӗн 8000 ытла ҫын кӗрсе тухрӗ музея. Ытларах ӗнтӗ вӗсем ачасем, каникул вӑхӑтӗнче, выходнойсем вӑхӑтӗнче вара урӑх хуларан килнӗ хӑнасем ҫӳреҫҫӗ пирӗн патра. Иртнисӗр малашлӑх ҫук. Халӑх культури, йӑли-йӗрки ҫинчен паллаштараҫҫӗ музейра. Историллӗ пулӑмсемпе вӑрҫӑ хаярлӑхӗ ҫинчен район центрӗнче вырнаҫнӑ палӑксемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем кашни салтак ятне ҫитӗнсе пыракан ӑру асӗнче упраҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.